Toi onoráre kessú hotá hoitó mone hoó de ki buli hoilé, ehón añára Ruáingga musolman ziín así, ziín añára decór hók tuáir, decór hókkan ziyán tuáir, nizor rotón tuáir, añára decé bidecé así. Toi añáráttu decé bidecé ziín así, híinottú añáráttu gairot komi giyé goi, añáráttu gairot giyé goi, añárar nizor rotónor furani giyé goi. Kiyá buli hoilé, Hamase larái gorédde aijja hodin óiye. Keéngorí larái goríbar de, modot gorí asé de, Allar torfóttu modot gorí asé de, tálla Hamase Alla dile tíai faijjé de, hár loi tíaiyé de, zibá NATO asé, duniyar NATO asé, íba loi tíaiyé de. Israilor ottú ki asé, Amerika loiyóre tíaiyé de, Allar modot asé de tálla. Añáráttu honó ekkán rekód faile, honó ekkán buáis faile, ene gurú gurú diyóre zade, eçé cótoma 90 zon, 50 zon munafek neli giyé goi duniyar uore. Añára Ruáingga koumor bútottu duniyar uore 90 zon, cótoma 90 zon, ARSA sábut no gorédde, beruddó fáthi neile de, Mog bagi sábut gorédde, híinor hañsé tuáñra duñri rekód ekkán aníyore nizai do. Toi añáráttu ze honó ekkán manúic honó ekkán tobá óibar óile, beggín ham hínnala goríyum, añárar ham hínnala. Honó ekkán zodi uzaingi zodi homi zagói de óile, uzaingi zagói de óile gó maincóttu, hínnala uzaingi bári mare de óile, ze honó ekkán añáráttu ekkán hotá ekkán cúndor hotá ni yián, ekkán hotá ekkán gorí, añárar ekkán gorí, giya hotá mikká mali yián, zate añárar munafekor hañsé nizai gorí de félai añára. E rekód din yián tuáñra aní diyo de, ei rekód zaibo de hoçé híin, hoçé hoçé ya giyé tuáñra honó hoibar no añára, ya rekód híin giyé hoçé, híin kiyólla aní diyo de, añáráttu ya só, añára decé bidecé ziín así, añára ze firi no di de, añárar báiyain duk fadde. Hotá buzí faijjó né? Hétolla kiyá uggúa só ya manúic zettó ziín ki óibo, zettó buzurg óibo, bála manúic óibo, íbattú duwá bát há foribó. Buijjó né? Zeén bála manúic óibo, hámaka añí zeén bála óiyum, añáttu duwá bát há no foribó né? Te hétolla hoitó saidde añára ze baní raikké añára ze firi no di. Añáráttu ehón, añáráttu e mouka ibá añára hára felaiyum mon lager kiyá, añárar fiyal gune. Añárar fiyal hóraf óiye de, añára Ruáingga musolman ziín así, inor fiyal gom no. Fiyal hóraf óne añárar yíantu añárar mouka hára felaiyum mon lager. Añí rekód híin aní eçé kiyólla diyo de, ya buñotte zeçé eçé giyé goi rekód híin. Iín zeçé eçé giyé goi, yó zate mane añárar báiyain unor zate tuáñra hóti goríballa buli ore zate tuáñra aiyó, mouka ibá loi roiyó de né. Añárar uzaingi bári maribó mon lager. Añárar uzaingi ar no táibo lager, kiyá añárar musolmanor, añárar Ruáingga musolman iín ette gal bicí uore giyé goi. Gal social mediar mazé bicí uore giyé goi, age age giyé goi. Kafer hodin ettefak ettehad mazé tái faijjé. Kafer ziín asé, iín ettefak ettehad óiye de, hétolla añára Arkan azad goijjí, añára falanar gañthi loi félai yián hoi faijjé de. Kiyá? Ettefak ettehad asé de hétolla. Ettefak ettehador mazé ze honó kafer de ettefak ettehador mazé híin Allaye foida goijjé de, Allaye banaiyé de. Ettefak ettehador mazé kaferor mazé de Allar sáat táibo. Kiyá hoó na, hítar ettefak asé de hétolla. Añára zodi ettefak tákile kafer no faribó. Hítar ettefak óileyo, Allar razi tákileyo, zodi añára ettefak ettehadot óiye, zodi Allar banda añára musolman óiye, zodi ettefak ettehadot lami de óile, kaferor uzu Alla híntu lami zaibo, añárar uzu ar ai zaibo. Kiyá taráttu añárar uzu Alla zate añárar uzu, añára ettefak óiyore zeto moidanot lamiyum, Alla añárar uzu sáat táibo. Kafer honódin no faribó. Hotá buzí faijjó né? Añára zodi uzaingi zaile goi, añára zodi cíça cíça ói zaibo, añára ettefak no tákile, kafer ettefak ói zaibo. Kafer ya ettefak ói giyé. Buijjó né? Añára ekkán honó ekkán hotá, cér hotá faile mottor gála tuáñra gurú gurú duñró. Ó añára Ruáingga báiyain, añáráttu adot híyan nela tá, yían tá giyé de né. Añáráttu uzaingi bári marer toi ibá añára dhoóñr mouka accíl. Añí tuáñrare thani thuni ore hoóidde hotá yían. Tuáñrare añí kiyá hotá tuáñra yían social media zaibo de, táile hotá tuáñrare fakka gorí añí hoitó no saidde. Hotá buzí faijjó né? Beggín hotá cúndor gorí tuáñrare kúlum hala gorí hotá yían hoitó saidde. Añáráttu ze hotá tuáñra nelaiyó, ze ham nelaiyó, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñra ze ham nelaiyó, yíanor mazé añáráttu uzaingi bári mari zaibo, kiyá añárar mouka ibá lon no faiyum. Buijjó né báiyain, añárar ibá mouka zaibo fán lager. Añáráttu social media mazé hotá indike añára zepó baní raikki né. Buijjó né, añára zepó baní raikki, baade social media mazé añára age giyé hotá, ze honó hotá. Ze honó ekkán hotá zate añára social media mazé age giyé, zonole attack gora gorí, baade ze honó ekkán hotá faiyó yían, baade ene duñri rekód aní diba, hé guruf to guruf guruf diba, en goitte goitte añára zate mani ki añárar uzaingi zaibo. Hínala lager añáráttu. Hínala lage né no lage tuáñra soó na. Añára zep baní raikki, añára zep kiyólla sibi dóri roiyí de. Uggúa maincé 500 laçí di faribó de hínala asé añára Ruáingga. Zep sibi dóri roiyí de. Añára zep sibi dóri aijja zep eri ditam buli, kaferor dol gorí zodi zep eri ditam buli ore, añáráttu eddúr duk fano óito. Hotá buzí faijjó né báiyain? Hétolla hoitó saidde, ehón kiyá asé, añára zep eri di, añára ettefak ettehad ói zodi fare de óile, añára ettefak ettehador mazé zodi óiyore zodi moidanot lami, incállah beggín, beggín gui zaibi. Ki? hoçé zaibo kafer, hoçé zaibo giya. Hotá buzí faijjó né? Étalla honó kafer tíai no faribó, añára ettefak ettehádor mazé tákile, ettefak ettehádor mazé Allah razi táibo de, ettefak no tákile Allah razi no táibo. Hotá buzí faijjó né bái? Añára zodi horar bade zorar dóri táki de óile, Allah ettefak añárar uore no tákibo. Añára zodi mudur bahádur gorí ettefak gorí táki, zodi mudur bahádur gorí, tiyarar bahádur gorí tákile, Allah añárar uore razi táibo de, noóile razi no táibo. Iín tuáñra ze hamman zuittaiyó social mediar mazé, ze honó ekkán record aní aní diyó, añárar bari zaibo fán lage, añárar uzai zaibo fán lage. Ó bái, añí hoiddé ere golot óile maf gorí diyó. Hotá beci asé, hotá bec hoi no farir. Ar ekkán hotá hoitó, tui hoitó saidde hobar né. Añára dece bidece háito faiyé de, étalla añárar otom hora félai añára. Añára nizor otom hora félai de, étalla añára zeb sibi dóri táiba, zodi noóile zeb sibi dóri no faittám. Nizor otom hora félai de, hétalla añárattú de mani kiya, ar báiyolla añárattú fet no forer. Añárattú kiya, ar báiyolla fet foitto buli, añára nizor otonolla buli, zodi fet foitto buli, añára zeb sibi dóri tái no faittám. Añára beggín ettefak ettehád óire zade mani añára zade moidan mazé lami faittám. Hotá buzí faijjó né? Kiya ettefak ettehád, ettefak ettehádor mazé Allah razi táke, honó kom, honikka no fare. Honikka tani ar honó kafer tani ar añára ettefak ettehád óire zodi añára zodi moidanot lami de óile. Hétalla zodi añára ettefak ettehád nai de yián kafere zani faijjé. Hétalla zade kafere añára zade hétar de. Hotá buzí faijjó né? Hétallar bútore hétalla hoitó saidde añára zeb sibi dóri táko né, añára hétalla añárar ettefak ói giyé goi, añára ze zeb sibi dóri raái de félaiyi. Hétalla hoitó saidde añára kiya, añára moidanot lami no fari de ettefak ettehád nai de hétalla. Maiyafuain híinore lalosot félai diyé, maiyafuaindóre gurufot golaiyé, yá maiyafuainde ebar hítarattún hímmot ói zaigói baade guruf bani morotfuaindóre golaiyé. Yián rasta gorí diyé de hone, Ruáingar nazayez hodún asé de hítara gorí diyé de. Hítarattú báfa foittó de, ma moríbaiyé de ma ar ekzonor íba zendilla, moríba zendilla ma ar ekzonor íbaiyé ma. Moríba zendilla boin ar ekzonor íbaiyé boin. Moríba zendilla zerfua ar ekzonor íbaiyé zerfua. Mui zibáre loiyaré nathok gorómor, zibáre beforda gorómor, zibár izzot loi kélomor, zibár loi hotá hoilé moza lage, zibár fothu sailé moza lage, zibár hoor kúli sailé moza lage. Híin dóde mor bóinottí asé falla, mor maattí asé falla. Ze háiwane híin nobuzé, mui háiwan híinoré hoitó somodde. Aijja yó aám, mui age yó hoiyóm. Aijja yó aám hoitó somodde social mediar mazé zedúne Ruáingar gurufór mazé táki baade arekbar maiyafuaindóre gurufót golai, yá maiyafuaindór gurufót goli maiyafuain híinoré beforda gorór, nizor bóinor uzu diyan diya foribó, bóin moríbaiyé de bóin, ibá de ar ekzonor bóin, ibá de mor ma, ibá de ar ekzonor ma, ibá de mor zerfua, ibá de ar ekzonor zerfua. Aijja zodi mui ibá gorómor héng hoódde óile Allar torfóttu moríbar híyan mazé de aibó falla, héttor ahol táa foittó, no tár héng hoódde óile kuñcíyale biyato fuain. Kuñcíyale yó fuzzíyain biya ba torbiyot di no zane de ítara. Hótolla ítarare januar héng hoóde. Zodi insane torbiyot di fare de hótolla, insanolla ekkán dorja uñcai raikké de. Insanolla ekkán dorja Allarottún uñcai raikké de kiyólla, zedún 18,000 mokluk ókkol banaiyé hére kimoti mokluk ibá. Híin kiyólla ítara torbiyot di zane, akol estemal gorí zane hótolla. Toi nizor gín zodi forók gorí no farer, ar ekzonor gín loiyaré, nizor gín loiyaré zodi forók gorí no farer, héng hoódde ibá januarottú ar honó ekkán forók nái. Hé manúice social mediar mazé hotábattára ódede buzurgor dol gorí aró hoó bóle, ar ba cóitanor dol oikká gorí. Toi mui híinoré hoitó somodde ibá mor zendilla attiyo hás óibok, bondú óibok, zendilla óibok. Zerfua nizor híbar uzu diyan dile ar ekzonor híbar uzu bura diyan no za. Nizor híbare zodi adoror nozore saile ar ekzonor híbar mazé bura diyan no zaibo. Ma nizor híbare zodi pobitro ma, Allaye duniyair mazé Allah baade, Allar Rosul baade kimoti zibá ma diye, mor híba zendilla kimoti ma, ar ekzonor híba kimoti ma, yián buzór héng hoódde óile ubar uzu bura diyan no zaibo. Zerfua nizor híba zendilla ar ekzonor híba, ar ekzonor zerfua yián buzá foré. Toi híin no buzí nizor híbare izzot basó, basó, basó héng goríbo, ar ekzonor híbare baade uçí zaiyaré hoor kúlibo. Toi híyanor mazé ki gorá za, mui híin aám homodde zedún nazayes ókkol, love group, he group, he group banaiyaré ar ekzonor zerfuaindor izzot loiyaré kélar, hédun nazayesore homodde mui. Tuáñrattú zodi hámaha híanoré forók gorí nofarór héng hoódde óile guruf uggúa baní diyaré oinno morotfuain loiyaré tuáñrar maa bóinaindóre diyaré soó hére hodún duk lage dé. Toi duk lailé ar zoñtté duk laibóu de yían buzíyaré homsé hom héntun kensel ói faribá falla, híyan Allah homor mui. E gurufóttu fura Ruáingga koum zere zere, dari ola asé, fúinno mui mus ola asé, tikka ola asé, lamba ozu ola asé, kut ola asé, thai ola asé, bóut dhíla asé. Hé duún najais olla mesej mor yían. Tuáñra forók gorí nofarór en hoódde óile uggúa guruf baniyaré, mazi tuáñrar hín rakí ar hodún morotfuain golai diyaré soó, hére hoddúr bec kom fore dé. Híyan mui age hoiyóm, yían homoddúa. Ere mui honíkkoré dóri ar homoddúa en no.